La gent gran i les tecnologies han centrat la xerrada que la Fundació Vodafone ha ofert a la ciutat. A l'acte s'ha destacat la importància d'aconseguir aquests coneixements pel dia a dia. El que permet a los mayores és mejorar su calidad de vida. evidentemente esto les socializa sociabiliza y pueden estar en contacto no solamente con su familia sino con sus amigos y sobre todo lo más importante los usos que se pueden dar a estas nuevas tecnologías que puede potenciar el autocuidado en el propio domicilio permite que durante más tiempo estas personas o las personas mayores puedan utilizando los, las nuevas tecnologías pues estar en sus propios domicilio llevando una vida plenamente independiente. A Viladecans, cada any, unes 500 persones grans aprenen a fer servir les TIC. He empleado mis conocimientos de internet, eh, también he entrado digamos, en las nuevas tecnologías de, de lo que es Facebook, y eh, sí que me ha servido para algo, evidentemente me sirve, y además es un buen ejercicio para la mente, que creo que para las personas que ya a partir de una cierta edad pues, nos va muy bien mantener esta especie de, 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 de actividad. La Fundació Ciutat de Viladecans, que gestiona aquests cursos i la Fundació Vodafone, col·laboren des de fa dos anys en projectes de formació en internet i xarxes socials a la ciutat.